Wel, gadewch i ni joes yr arglwydd mewn gweddi, gafon ni weddio. O ddiwyn tad, o'n i ata ti yn enw ac yn heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. I geisio yn awr dy wyneb di, wrth i ni daddoli di, ac wrth i ni glywed dair di heno. Ro ras i ni arglwydd i ddeall dy air, a ro ras o arglwydd i ni dderbyn ar hyn ni'n clywed off air di heno. Dangos i ni ein harglwydd Iesu Grist yn i ogoniant ac yn i brydferthwch fel ein harglwydd ni a'n gwaredwr. Derbyn ni felly ein tad a chlyw ein weddiau ni yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, hoffwn droi at Eseia penod 53 am ddarlleniad heno wrth i ni ystyried y groes. Ac felly Eseia 53 a newn ni ddechrau yn yr adnod gyntaf. Pwy a gwedodd un hymadrodd ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Canis e fe a dif o'i flaen ef fel blagurin, ac fel greiddin o dir sych. Nid oes na ffryd na thegwch iddo, pan edrychom arno, ni bydd pryd fel y dymunem ef. Dirmygedig yw, a diystyraf o'r gwir. Gwr gofidus a chynefin adolir. Ac yr oeddym megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd, ac ni wneithom gyfrif ohono. Diau efi a gymerth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau. Eto ni a'i cyfrifasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan ddiw a'i gystudio. Ond efe a chollwyd am ein cymwyddau ni. Efe a ddrylliwyd am ein hanwyreddau ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Na ni oll a gwyddrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, ac arglwydd a roddus arno ef, ein hanwyredd ni i gyd. Efe a thrymwyd, ac efe a gystuddiwyd, ac nid agorau i unau. Fel oen yr arweinid ef i'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen y rai a'i cneifiau, felly nid agorau yntau i unau. O garchar ac o farn y cymerwyd ef, a ffwy a dreitha i oesef canis efe a dorwyd o dir y rai byw. Rhoddwyd pla arno ef am gamwedd fy mobol. Ac efe a wnaeth i fedd gyda'r rhai anwyr a chyda'r cyfoethog yn ei farwolaeth. Am na wnaethau gam ac nad oedd twyll yn ei enau. Eithir yr arglwydd a fyna ei ddrellio ef. Efe a'i clwyfodd. Pan osodo efe i enaid yn aberth dros bechod, efe a wel i had, efe a estyn i ddyddiau, ac ewyllus yr arglwydd a lwydda yn ei law ef. O lafur i enaid y gwel ac y dywellir, fy ngwas cyfiawn a gyfiawn ha lawer trwy i wybodaeth. Canis efe a ddwg ei hanwyreddau hwynt. Am hynny y ranna fydd o rhan gyda llawer, ac efe a ranna ar ysbail gyda'r cedyrn. Am iddo dywallt i enaid i farwolaeth, ac efe a gyfrifwyd gyda'r troseddwyr, ac efe a ddig bechodau llaweroedd, ac a eriolodd dros y troseddwyr. Wel, hoffwn ni am ychydig heno wrth i ni dod at y Pasg ystyried adnodau 4 i 6
adnod 4 i 6 o Eseia pennod 53. Ac mae'r adnodau yma mynd i'n tywys ni i galon y groes, i ystyried pam y bu farw yr arglwydd Iesu Grist ar Galfaria ar wener y gogledd, a pam bod hynny mor bwysig i ni heddi, bob un ohonom heno. Nawr, mae'n amlwg bod Eseia fan hyn yn sôn am ein gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu Grist. Does dim amheuaeth o gwbl, mae am yr arglwydd Iesu y mae Eseia yn siarad yn pennod 53. Ni'n gwybod hynny oherwydd yn y Testament Newydd, yn llyfr yr Actau yr 8 bennod, mae yna hanes am einich o Ethiopia yn dychwelyd i'w wlad ei hun, ac wrth iddo teithio o Jerusalem i Ethiopia, ac oedd yn darllen y bennod hon o broffwydoliaeth Eseia. Ac fe ddaeth Philip trwy ras Duw ato, a gofyn iddo, ydych chi yn deall y pethau chi'n darllen? Ac ateb yr einich o Ethiopia oedd hyn. Mae'n dweud yn yr 8 bennod o Actau, atolwg i ti, am bwy y mae y proffwyd yn dywedid hyn, amdano ei hun a'i am rhyw un arall. Oedd e ddim yn deall yn iawn beth oedd Eseia yn dweud, ac y cwestiwn oedd yn ei feddwl oedd hyn, am bwy oedd Eseia yn sôn fan hyn, amdano ei hun a'i am rhyw un arall. Ac mae Actau yn dweud a Philip a gwrodd i enau ac a ddechreuodd ar yr ysgwythyr honno ac a bregethodd iddo yr Iesu. Bregethodd Philip yr arglwydd Iesu o Eseia 53. Ac felly, ni'n gallu bod yn gwbl sicr heno, mae am yr arglwydd Iesu mae Eseia yn sôn. Iesu yw gwas yr arglwydd yn Eseia 53. Ac felly mae Eseia yn sôn am ein gwaredwr ni, am fab Duw fel gwas yr arglwydd. Ym mhenod 52, mae Eseia yn dweud yn adnod 13, wele fy ngwas. Dyna'n gwaith ni heno, yw cael ystyried gwas yr arglwydd. Ac dyma yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddisgrifio fel gwas yr arglwydd. Iesu yw gwir fab Duw, fe yw ail berson y Drindod, Duw y mab, ond mwyn i'n hachub ni, mwyn bod yn waredwr i ni, fe ddaeth yr arglwydd Iesu i'n byd ni a chymryd agwedd gwas. Mae Philippiaid, yr ail bennod, yn dweud hyn. Yr hwn ac fe yn ffurf Duw, ni thybiodd yn drais fod yn ogofiwch a Duw, eithre fe a'i dibrysiodd ei hun gan gymeryd arno agwedd gwas ac a wnaed mewn cyffelybiaeth dynion, a'i gael mewn dull fel dyn fe a darostyngodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau angau y groes. Ac felly, fe ddaeth Iesu i'n byd ni a chymryd agwedd gwas mwyn bod yn waredwr i ni, mwyn byw drosom ni a marw drosom ni ar y groes. Ac felly, gwas yr arglwydd fan hyn yw yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gyntaf oll, y mae Eseia yn heno 53
yn ystyried beth yw ymateb y byd i'r arglwydd Iesu. Dyma gwas yr arglwydd yn dod, dyma'r gwas yn cael ei eni ym Bethlehem, dyma'r gwas yn weinidogaethu ac yn mynd i'r groes a beth yw ymateb y byd i'r arglwydd Iesu Grist. Wel, mae Eseia yn dweud bod y byd yn gwrthod yr arglwydd Iesu. Ni'n gweld yn y drydydd adnod dirmygedig yw a di-ystyraf o'r gwir, gŵr gyfudus ac yn efin adolir ac yr oedd ei megis yn cuddio un hynebau oddi wrtho. Dyna ymateb y byd, hyn o dyna ymateb yr anwedadyn i'r arglwydd Iesu Grist. Dyn nhw ddim eisiau gwybod dim byd amdano. Does dim byd ymherson na gwaith yr arglwydd Iesu i ddenu y byd iddo. Pam? Oherwydd bod y byd yn casau sancteiddrwydd. Mae'r byd yn casau purdeb ac mae'r byd yn casau Duw. Ac oherwydd hynny, mae'r byd yn casau hefyd yr arglwydd Iesu Grist. Does dim byd yn y galon pechadurus sy'n mynd i ddenu nhw at yr arglwydd Iesu Grist. Mae dynion yn caru y tywyllwch ac felly yn casau y goleuni. A dim ond goleuni ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu. Dim ond sancteiddrwydd ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu. Ac felly mae'r byd yn dweud dim diolch, dwi'n eisiau gwybod am yr arglwydd Iesu Grist. A dyna ymateb y byd hefyd i'r groes. Yn adnod 4, mae Eseia yn dweud diau i fi a gymyrth ein gwendid ni ac a ddig ein dyluriau. Dyna'r gwirionedd am y groes. Ond mae'n dweud eto, ni fel pobl naturiol yn y byd, fel pechaduriaid yn y byd, ni a'i cyfrifasom wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio. A dyna ymateb y byd i'r groes. Y fori efallai bydd rhai yn meddwl am y groes. A na gyd mae'r byd yn gweld yn y groes yw dyn yn marw, marwolaeth poenus wedi ei feiddi, ei gystuddio, ei daro. Na gyd mae dynion yn gweld yn y groes yw dyn yn marw, marwolaeth, poenus, ond na fe, na gyd. Does dim byd mwy na hynny i'r groes y meddwl dynion y byd. Ond mae Eseia yn dweud, dyma beth ni am edrych arno heno. Dyma'r gwirionedd am Galfaria. Ac mae Eseia yn y 5 adnod a 6 adnod yn dweud, dyma'r gwirionedd, dyma calon y groes, pam y bu farw yr arglwydd Iesu Grist. A wi am ystyried beth mae Eseia yn dweud fan hyn yn syml iawn heno i egluro pam oedd rhaid i Iesu farw. Pam oedd rhaid i Iesu wynebu y groes a pam mae hynny mor berthnasol i bob un ohonom ni. Ac mae Eseia yn rhoi yr ateb i ni yn adnod 5 a 6. Gadewch i ni ystyried yr adnodau felly. Yn gyntaf, mae Eseia yn dweud, mae I ddelio a phechod aeth Iesu Grist i'r groes. Fe aeth Iesu i'r groes
I ddelio a phechod. Mae'n amlwg o'r adnodau o'n blaen ni heno. Tro ar ôl tro mae Eseia yn disgrifio pechod. Mae'n dweud ond e fe a chollwyd am ein camweddau ni, e fe a ddwellwyd am ein hanwereddau ni. Wedyn yn y 6yd adnod, na ni oll a gwydrasom fel defaid troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddus arno ef ein hanwiredd ni i gyd. A tro ar ôl tro mae Eseia'n defnyddio geiriau sy'n disgrifio pechod ac sy'n disgrifio pechaduriaid. Beth yw pechod fan hyn? Wel, mae Eseia'n dweud camweddau, dyna gair sy'n disgrifio pechod. Camweddau, beth yw camwedd? Wel, troseddu yn erbyn y gyfraith. Dyna beth yw camwedd. Troseddu yn erbyn y gyfraith. Ni'n byw y myd Duw, Duw a greodd y byd, Duw sy'n cadw y byd, Duw sy'n perchen y byd. Ni'n byw y myd yn creadigaeth Duw. A mae'r arglwydd wedi rhoi gorchymynion i ni yn y Beibl, ac mae'r arglwydd fel ein creawdwr ni, fel ein Duw ni, yn mynnu ein bod ni, yn cadw ei gyfraith. Ni'n gallu darllen hyn yn Exodus, y 10 gorchymyn, ond y gwir yw hyn, ni wedi torri gyfraith Duw. Ni wedi torri y 10 gorchymyn. A dyna beth yw camwedd. Ni wedi troseddu yn erbyn ddeddf yr arglwydd. Wedyn, mae Eseia'n dweud yn adnod 5 e fe a ddwellwyd am ein hanwereddau ni. Hanwiredd. Beth yw hynny? Wel, rhywbeth sydd ddim yn wir yn yr ystyr, rhywbeth sydd ddim yn uniawn. Mae'n bywydau ni ddim yn uniawn. Ni ddim wedi cadw at y ffordd uniawn yn ein bywydau ni. A dyna beth yw hanwiredd. Ac wedyn, mae Eseia yn y 6yd adnod yn sôn am grwydro fel defaid. Dyma ffordd yr arglwydd, dyma llwybr cul, a ni wedi crwydro o hynny. Ni wedi troi o hynny. A dyna beth yw pechod, wedi troi o ffordd yr arglwydd i'n ffordd ein hunan. Ac mae geiriau yma i gyd yn disgrifio pechod. Ac mae Eseia yn dweud yn glir bod bob un ohonom ni wedi pechu yn erbyn yr arglwydd, wedi pechu yn erbyn Duw. Y 6yd adnod, na ni oll a gwydrosom fel defaid, na ni oll. Mae hynny yn cynnwys pawb. Pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am y goniant Duw. Na ni oll a gwydrosom fel defaid. Pob un ohonom fel unigolion yn y byd. Troesom bawb i'w ffordd ei hun, medd Eseia. Hynny yw, ni gyd wedi pechu, ni gyd wedi torri gyfraith Duw, ni gyd wedi syrthio yn fyr o goniant Duw, wedi cyflawni pob math o bechodau, rai wedi troi fan hyn, rai wedi troi fan co, ond bob un ohonom ni wedi pechu yn erbyn Duw. Ac fe aeth Iesu i'r groes mwyn ddelio a'n pechod ni. Mwyn delio
a phechod. Fe aeth Iesu y groes I ddelio am pechodau ni. Nid I bechod ei hunan oherwydd yr oedd Iesu yn gwbl difau a dinam. Oedd e heb bechod, oedd dim tywyllwch o gwbl yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist. Oedd dim pechod yn allanol neu y tu fewn yn ei galon. Oedd e'n gwbl berffaith. Felly nid dros I bechod ei hun ath Iesu y groes, oedd dim pechod gyda fe. Ond dros ein pechodau ni. I ddelio am pechodau ni aeth Iesu i'r groes. Ac mae Eseia yn gwneud hynny yn gwbl glir. Dyma'r gwirionedd am y groes. Be chi'n gweld wrth ystyried y groes? Ai jyst dyn y marw? Neu chi'n gweld Iesu yn delio a phechod? Dyna'r peth cyntaf. Yr ail beth wedyn mae Eseia yn dweud, fe safodd Iesu yn ein lle ni ar y groes. Os chi'n edrych ar yr adnodau, mae Eseia yn defnyddio y gair bach am tro ar ôl tro. Ond fe a'r chollwyd, y bumed adnod, ond fe a'r chollwyd am ein canweddau ni. Fe a ddwelliwyd am ein hanwyreddau ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef. A thrwy ei gleisio ef ei achawd ni. Ac mae'r gair am yn gair holl bwysig. Iaith newid lle sydd fan hyn. Meddylia am gau y pêl-droed er enghraifft. Meddylia am substitution, dyna'r gair. Be sy'n digwydd a gau pêl-droed pan mae yna substitute yn dod yna? Wel, mae un chwaraewr yn newid lle. Mae un yn dod off y cae ac un arall yn mynd ar y cae dros yr un sydd wedi dod off y cae. Yn newid lle. A dyna beth oedd Iesu yn gwneud ar y groes. Yn newid lle gyda'r pechadur. Dyma'r gwir am Iesu. Fe ddaeth i'r byd i'n cynrychioli ni. I actio drosom ni. Yn ein lle ni. A pan ath Iesu i'r groes cymerodd ein lle ni. Fe ath yno drosom ni. Fe wnaethpwyd, fel mae'r Beibl yn dweud, fe wnaethpwyd yn bechod drosom ni. Ac mae yna enghreifftiau yn y Beibl o hyn. Gai jyst rhoi un enghraifft I chi I wneud hyn yn glir yn eich meddyliau chi hyn o. Mae yna hanes yn Genesis 22, yr ail benod ar 20 yn Genesis. A mae'r arglwydd yn gorchymyn I Abraham I aberthu I unig fab Isaac. Mae yn gysgod o'r groes I ddweud y gwir. Mae'r stori ei hun yn pwynto ni at y groes. Ac felly mae Abraham yn ufuddhau I orchymyn yr arglwydd. Mae'n mynd a unig fab Isaac I fynydd Moria i'w aberthu ef. Ac
ni'n darllen i Abraham, Abraham mynd i'r fynydd a adeiladu allor ac osod I fab Isaac ar yr allor ac mae'n dweud yn y 10fed adnod o Genesis 22 Abraham estynodd I law ac y gymerodd y gyllell I ladd I fab. Ac angel yr arglwydd a alwodd arno'r nef ac a ddywedodd Abraham, Abraham. Ac wedyn yn adnod 13, dychafodd Abraham I lygaid ac edrychodd ac wele o'i ôl ef hwrdd wedi ei ddal erbyn I gyrn mewn drysni ac Abraham a aeth ac a gymryd y wrth ac a offrymodd y boeth offrwm yn lle I fab. A chi'n gweld ystyr y gair yn lle Isaac oedd I farw. Ond alwodd yr arglwydd ar Abraham a dweud, na, stop Abraham. Ac fe welodd Abraham hwrdd. A bu farw yr hwrdd yn lle Isaac. Yr hwrdd oedd y substitute I Isaac. Ac felly, fan hyn yn Eseia 53, fe aeth Iesu y groes I ddelio a phechod, ond fe safodd Iesu yn lle y bechadur ar y groes. Cymerodd Iesu ein lle ni ar Galfaria. A bu farw Iesu yn lle y bechadur. Ac felly ni'n adeiladu y nawr o geiriau mae Eseia yn rhoi I ni yn y benod hon. Ni'n adeiladu ein dealltwriaeth ni o'r groes. Hai jyst dyn yn marw? Na. Ond Iesu yn sefyll yn lle y bechadur ar y groes. Yn cymryd ein lle ni. Ond gadewch I ni symud ymlaen tymed bach eto. Ni'n gweld yn yr adnodau hefyd, mae mwyn talu cosb pechod y bu farw Iesu. Mwyn talu cosb pechod y bu farw Iesu. Ni'n gweld yn adnod 5, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef. Nawr, ni ddim yn gallu ysgoi hyn. Mae'r byd yn casau y gwirionedd hon ynglyn â'r groes. Ac I ddweud y gwir, mae yna rai sy'n dweud ei bod nhw yn Gristnogion sy'n casau y gwirionedd yma. Ond mae'n wirionedd holl bwysig ynglyn â'r groes. Mae mwyn talu cosb pechod y bu farw Iesu ar y groes. Y peth mwyaf difrifol am bechod yw hyn. Mae Duw, y Duw sanctaidd a chyfiawn, yn erbyn pechod a'r bechadur. Mae yna heiddiant I bechod. Mae pechod yn heiddi cosb. Mae pechod yn heiddi effyr. A mae Duw, y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn, rhaid iddo cosbi
pechod. Bydde Duw yn anghyfiawn I beidio a chosbi pechod. A dyna beth sy'n neud pechod I fod yn peth difrifol iawn, oherwydd y mae pob un ohonom ni yn wynebu cosb i'r pechod ni wedi cyflawni. Mae Paul yn rhoi fel hyn, cyflog pechod yw marwolaeth. Mae Paul yn defnyddio y gair cyflog. Beth yw cyflog? Wel, rhywbeth mae rhywun yn ennill am ryw gwaith mae wedi wneud. Chi'n gweithio am fis, ac wedyn ar ddiwedd y mis chi'n cael cyflog. A beth yw cyflog? Y peth chi wedi ennill, yr arian chi wedi ennill am weithio drwy gydol y mis. Wel, mae gan pechod cyflog. Ni'n ennill rhywbeth am y gwaith o bechod ni wedi cyflawni yn ein bywydau ni. A beth yw y cyflog ond marwolaeth? Ac pan mae Paul yn sôn am farwolaeth fyna, dwi ddim jyst yn sôn am farwolaeth y corff, ond marwolaeth tragwyddol y corff a'r unaid yn effyr. Ac felly rhaid I bechod cael ei gosbi. A mae y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn yn mynnu hynny. I roi mewn ffordd arall, rhaid talu iawn. Ac ar y groes, fe wnaeth Iesu hynny. Fe aeth i'r groes I ddelio â phechod, I sefyll yn ein lle ni, ac I dalu y cosb yr heiddem ni am ein pechod drosom ni yn ein lle ni. Cosbedigaeth, y cosbedigaeth ni'n heiddi mwyn I ni cael heddwch a Duw oedd arno ef. Ac mae hynny chi'n gweld yn egluro beth y digwyddodd ar y groes. Ni'n darllen yn yr Efengylau I dywyllwch I ddod a galfario o ganol ddydd. A beth digwyddodd pan ddath y tywyllwch i'r groes? Wel, yr oedd y tywyllwch yn symbol o farn Duw. Yn yr Hen Testament, bob tro chi'n darllen am dydd y farn, chi'n darllen am ddydd tywyllwch. Mae uffern yn y Testament Newydd yn cael ei ddisgrifio fel y tywyllwch eithaf. Ac felly oedd y tywyllwch yn symbol o farn Duw. Ac yn y tywyllwch, fe llefodd Iesu fy niw, paham am gydewaist. Beth oedd Iesu yn dweud yn y geiriau yna? Wel, yn syml iawn. Yn y tywyllwch, wynebodd Iesu Duw y barnwr. Ac oedd gan y barnwr cleddu fyny I law. I gleddyf gyfiawn. Ac fe gwmpodd y cleddyf hwnnw ar yr arglwydd Iesu Grist. Fe gwmpodd y cosb. Oedd rhaid talu dros ein pechod ni ar yr arglwydd Iesu Grist, ac fe ddioddefodd Iesu y cosb, yr heiddem ni. Iesu oedd yr un aberth mawr wirfoddol a ddofodd ddwyfol lyd. A dyna chi'n gweld
mae pobl chi'n gweld yn dweud, wel, sydd allwch chi credu y fath beth. Dyw yn cosbi I fab ei hun. Na, ni'n credu. Mae pobl yn dweud, ni'n credu, mae Dyw cariad yw. Wel, fy mateb I yw hynny yw hyn. Dyma lle ni yn gweld cariad Dyw. Mae cariad Dyw yn disgleirio yn hyn. Bod Dyw cariad, bod Dyw mor rasol yr oedd yn fodlon i'r cosb I gwmpo I syrthio ar ei fab mwyn achub pechaduriaid. A dyma trefn cariad Dyw. Bod mab Dyw, Iesu Grist, yn gwbl wirfoddol, wedi mynd i'r groes I sefyll yn lle pechadur ac I wynebu ac I gymryd y cosb yn llawn mwyn I ryddhau ni, mwyn dod â heddwch I ni. Wel, y peth ola am y groes. Mae Isaiah yn dweud, dyma trefn Dyw I achub y pechadur. Dyma trefn Dyw I achub y pechadur. Y chweched adnod, ar arglwydd a roddus arno ef ein hanwirydd ni I gyd. Adnod 10, eithir ar arglwydd a fyna ei ddrellio ef. Mae eisiau ni ofyn un cwestiwn arall. Siwt yr oedd marwolaeth Iesu, siwt y mae marwolaeth Iesu yn dod a bywyd a maddeuant I ni. A'r ateb mae Isaiah yn rhoi, a'r ateb mae'r Beibl yn rhoi yw hyn. Dyma trefn Dyw, y groes oedd trefn Dyw, cynllun Dyw I faddau ac I achub y pechadur. Oherwydd dyma y cynllun. Yr aeth Iesu i'r groes I ddelio â phechod, I sefyll yn lle pechadur, I gymryd y cosb dros y pechadur, I ateb yn lle y pechadur, I fodloni cyfiawnder Dyw, a thrwy hynny, a mae Dyw yn nawr yn bodlon iawn I gyfrif marwolaeth yr arglwydd Iesu I fod yn marwolaeth cyfiawn digonol yn ein lle ni. Mae Dyw yn gwbl fodlon I edrych ar y groes a dweud y mae fy nghyfiawnder wedi I fodloni. Y mae y dylid wedi dalu yn llawn ac felly wi yn nawr yn mynd I dderbyn hynny yn lle y pechadur. Mae hynny yn ateb yn lle y pechadur. Felly, mae'r Efengyl yn dweud hyn. A mae yna ffordd yna wedi agor, mae yna ffordd I ni cael maddeuant, a mae yna ffordd I ni cael bywyd, mae yna ffordd I ni cael
achubiaeth, iachawdwriaeth, mae yna ffordd i ni cael pardwn. A'r ffordd hynny yw trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy yr iawn a dalwyd yn ein lle ni. Does dim rhaid i ni yn awr i dalu unrhyw beth. Does dim rhaid i ni i ateb unrhyw gosb i'n pechod oherwydd mae'r arglwydd Iesu wedi i ateb drosom ni ar y groes. Am i'r dieuog fynd i'r groes, caifennaid euog ei ryddhau, Duw'r y cyfiawn un ar sail y lois o'i welyd ef sy'n maddau fy mai. A dyma siwt mae Duw yn ein gwaredu ni. Mae angen i ni cael maddeuant i'n pechodau. Mae angen i ni cael bywyd. Siwt allai i cael maddeuant hyn o, siwt allai i cael bywyd, siwt allai i cael fy achub. A'r ateb yw ein cred yn yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd fe ac fe yn unig sydd wedi talu ac ateb yn lle y pechadur trwy farwolaeth ar y groes. Mae wedi dywallt i waed fel aberth iawnol i dalu y cosb yn lle y pechadur. Felly gai ofyn beth yw eich ymateb i'r groes? Chi'n jyst yn gweld yw ddyn yn marw? Neu ych chi'n gweld Iesu Grist y gwaredwr yn ddelio â phechod, yn sefyll yn lle y pechadur, yn talu y cosb ni'n heiddi mwyn i ni cael ein achub, mwyn i ni cael maddeuant a bywyd. Chi'n gweld trefn Duw, bod Duw nawr yn bodlon i faddau y pechadur, oherwydd mae ei gyfiawnder wedi fodloni trwy farwolaeth ei fab a galfaria. Wel gadewch i ni weddio. O ddiwein tad fe, ddown ni ata ti ddiolch i ti am galfaria, ac am ein gwaredwr ni ar arglwydd Iesu Grist. Diolch ein tad nefol bod perffeithrwydd mawr y groes yn ateb yn ein lle, bod Iesu Grist ein gwaredwr ni wedi talu yn llawn y cosb yr heiddym ni mwyn dod â bywyd y maddeuant i bawb sy'n credu ynddo ef. Ro'r ras i ni arglwydd i dderbyn y gair, ro'r ras i ni i gredu yn yr arglwydd Iesu, ac ro'r ras i ni arglwydd i lawenhau bod gyda ni gwaredwr digonol yn yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn ni felly o arglwydd yn dy ras, yn enw Iesu ein arglwydd. Amen.